Avannaata Qimussersua Uummannami ingerlanneqartussaajunnaarpoq. Tamanna Uummannami sikkorlunneranik peqquteqarpoq. Aaqqissuisuusussaagaluit ugguarput, Sisimiunili aaqqissuisuusussanngortut nuannaarput qilanaarlutillu. Nuannaarutigersuarparput. Aamma taanna anguniarnikuugatsigu. Qulequtarisarput aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigiumaarlutigu, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naleraq naalakkersuinikkut siuttuussappat Tunu immikkut kommuninngortinniarlugu sulineq aallartereersimasussaagaluarpoq. Inatsisartunilu illuatungiliuttut allat Demokraatit Atassullu misissuilluartoqareerpat Tunumilu innuttaasut isumaat paasilluarneqareerpat aatsaat suleqataanissaminnut piareersimanerarput. Naleraq naalakkersuinikkut siuttuusuuguni Tunu immikkut kommuninngortinniarlugu sulineq aallartereersimassagaluartoq partiip siulittaasua Pele Broberg oqarpoq. Tassa Naleqqami kissaatigigaluarparput Sermersuup Kommunia avinneqarnissaa, kisianni angusinnaasimanngilarput. Demokraatit misissuilluaqqaarusupput. Misissuinerit sukumiisut ingerlateriarlugit kommunit aveqqinnissaannut oqallinnermik piareersimavoq. Atassutip siulittaasuata Aqqalu Clausen Jeremiassenip Demokraatit siulittaasuat isumaqatigaa. Tusarniarfigineqarluarnissaat paasimasaqassutsikkullu pitsaasumik inissisimaseqqaarlugu avinneqarnissaanut sulianik ingerlasoqassappat soorunami oqaloqataakuttuussuugut. Tasiilamiit Nuummut 680 kilometerinik isorartussuseqarpoq. Tamannalu pissutaalluni tamat oqartussaaqataanerat ungasillisimaqisoq kommunerisamiillu sullinneqarneq naammaginanngitsoq Ilisimatusarfimmi ph.d.-nngorniartup Ulunnguaq Markussenip ilisimatusarnermini paasisaanut ilaavoq. Taassuma Tunup immikkut kommuninngornissaa oqaluuserineqassasoq aamma siunnersuutigaa. Tamanna Inatsisartuni partiit illuatungiliuttut siulittaasuisa tamarmik paasilluarsinnaanerarpaat. Uagut kissaatigisaqattaagarput tassaanikuuvoq innuttaasut tusarlugit aallaavigalugit qanoq siunissartik inissisimaffigissaneraat tusarniassallugit. Paasilluarsinnaavara tunumiut tusaaneqanngitsutut misigigunik. Aamma paasisinnaavara tamat oqartussaaqataaneranut imaluunniit aalajangiisuusartunut ungasippallaarnertik oqariartuutigisaraat. Taanna paasinartorujorujussuuvoq. 2009-mi nunatsinni kommunit 17-iniit sisamaananngortinneqarput. Tamatuma kingorna Qaasuitsup kommunerisimasaa avinneqarmat nunatsinni kommunit tallimanngorput. Kommunit kattussimagaluartut immikkoortinnissaat Naleqqap siulittaasuata periarfissaqartariaqarsoraa. Oqallinneq tassaniittariaqanngilaq, qanoq akerarpa, uaniittariaqarpat, innuttaasut suniarpat. Taamaammat politikkerit Inatsisartuni illuatungiliuttut Tunup qanoq iliornikkut immikkut kommuninngorsinnaanera pillugu oqaloqataanissaminnut qilanaarneqarput. Tunu immikkut kommunitaassappat soorunami misissuinerit sukumiisut pissarsiareqqaartariaqarpagut sunniutissaat, pingaarnerpaaq uaniissoq innuttaasut sullinneqarnerat, qanimut kommuniminngaanniit taanna ajorseriannginnissaa qulakkeerneqartariaqarpoq. Tassuuna killissinnaavugut Demokraatininngaanniit kommunit aveqqinnissaannut oqallinnermik peqataanissarput qularutigineqassanngilaq. Kommuneqatigisat imminnut ungasippallaarnerat pillugu oqallinnermi Kommuneqarfik Sermersooq kisimi oqaluuserineqanngilaq. Avannaata Kommuniani illoqarfiit Avannarliit, Qaanaaq, Upernavik aamma Uummannaq pillugit avinnissat oqaluuserineqartartut saniatigut Maniitsup Qeqqata Kommunianiit avissaartariaqarnera kommunalbestyrelsimi ilaasortap Naleqqameersup Karl Lyberthip aamma noqqaassutigaa. Nuummi politiit aqqusinermi H.J. Rings Vejimi biilit tallimanngormat unnukkut unitsikkamikku immiaqqat 400 usigineqartut nassaaraat. Paajat taakkua festeriarami nassarlugit biilip aquttua 54-inik ukiulik nassuiaanermini oqarpoq. Immiaqqalli bussianut 42-nut qulikkaarlugit immiunneqarsimasut anngiortumik tuniniarneqarnissaat siunertarineqartutut isikkoqarmat angut tigusarineqarpoq unnerluutigineqarlunilu. Taanna politeeqarfiliaanneqarpoq angerlarsimaffialu misissorneqarmat tassani imigassat kimittuut viinnillu amerlasuut bussianut immiunneqarsimasut nassaarineqarput. Eqqartuussiveqarfik Sermersuup marlunngornermi akuersissuteqareersorlu angutip imigassaatai politiinit arsaarinnissutigineqarput. Tusagassiorfik Sermitsiaq naggat.AG 565.000 koruuninik siorna sinneqartooruteqarpoq. Sinneqartoorullu nikeriangaatsiarpoq ukiumi siuliani, tassa 2021-mi, 4 millioner koruunit sinnilaarlugit sinneqartooruteqarami. Naak sinneqartoorutikinnerungaatsiaraluartik tusagassiorfiup ulluinnarni aqutsisui siulersuisuilu angusamik naammagisimaarinnillutik tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Coronap tuniluunnera Ukrainemilu sorsunneq tusagassiorfiup angusaanut sunniuteqarput. Taamaakkaluartoq tusagassiorfiut tamarmik ingerlaannarput, taama oqarpoq Sermitsiaq naggat.AG-mi pisortaaneq Christian Schultz Lorentzen. KNR-imi kalaallinik tusagassiortussaaleqineq Inatsisartut kultureqarnermut ataatsimiititaliaata ilungersunarluinnartutut nalilerpaa. Ataatsimiititaliallu kultureqarnermut naalakkersuisoq Peter Olsen KNR-i pillugu marlunngormat siunersiorpaa. Kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasua Doris J. Jensen KNR-ip inissisimaffia pillugu ima oqarpoq. Inatsisartut kultureqarnermut ataatsimiititaliaata ilungersunarluinnartutut KNR taamatut inissisimanera isigivaa. Tamanna tunngavigalugu naalakkersuisoq aggersarnikuuarput tusarniaavigalugu iliuuseriniarneqartut qanoq inissisimanera paasiniaaffigalugit. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani kalaallit tusagassiortut amigaatigineqarput. KNR-imilu 2022-mi aprilimili sulisussaaleqineq pissutigalugu Radioavisinik ikilisaasoqarpoq sinneruttullu sivikillisarneqarlutik. Qanorooq aamma sivikillineqarpoq nittartakkakkullu saqqummertartut ikilineqarlutik. KNR-imilu akissarsiat pisortat suliffeqarfiutaanni allani akissarsianut allanut unammillerutigineqarsinnaanngimmata KNR-imi kalaallit tusagassiortut amigaataasut tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiata allakkamini nassuiaatigaa. Kultureqarnermut ataatsimiititaliap Naalakkersuisut suleqatigiissitamik KNR-ip unammillernartitaanut ajornartorsiutaanullu aaqqissutissarsiortussamik pilersitsinissaat kaammattuutigaa. Kultureqarnermummi naalakkersuisup siornali tamanna neriorsuutigereeraluarpaa. Tassa nassuiaasiortoqartariaqartoq ukiut kingullerlu ataatsimiititaliap naalakkersuisunut kaammattuutiginikuuaa. Taanna suli naammassineqanngilaq. Aamma suleqatigiissitamik pilersitsisoqarnissaanik naalakkersuisunut oqariartuutigineqartoq suli taanna naammassineqanngilaq. Taamaattumik ataatsimiititaliap kaammattuutigivaa taakkua minnerpaamik naammassineqartariaqartut. Taamaaliornikkut ajornartorsiutaasunik qulakkeerinnilluni aaqqissuteqarnissat tassani anguniarneqassammata. Isumaqarpugut tusagassiornermut peqatigiiffik suleqatigalugu ajornartorsiutinik qaanginiarluta politikkikkut aaqqiisoqartariaqartoq akisussaaffimmik tigusisoqartariaqartoq. Tusagassiortut ilinniarsimasut allamik suliffittaaraangamik KNR-imut naleqqiullugu taakku ukiumut 36.000 koruuninik amerlanernik akissarsiaqartartut KNR-ip pisortaata Karl-Henrik Simonsenip oqaatigaa. Suleqatigiissitap suna misissussavaa? Tassa ajornartorsiutaasut qulaajarneqartariaqarput, kisianni minnerpaamik aningaasarsianik tunngassuteqartut aaqqiffigineqarnissaat ataatsimiititaliap aamma kaammattuutigivaa. Imatut paasissavara akissarsiat qaffanneqarnissaat pingaaruteqartoq. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Soorunalimi nassuiaat aamma taakkua suliarineqartussat kaammattuutigisagut taakkua aamma nalilersuinermi peqataajumaarput. Kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu ataatsimiititaliap tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiannik aqagu aamma naapeqateqassallutik ataatsimiititaliap siulittaasuata aamma ilanngullugu oqaatigaa. Sammisamiiginnassaagut. KNR-imi siulersuisunngortut nutaat ualilluinnartoq saqqummiunneqarput. Siulersuisuni siulittaasutut Mette Steenholdt naalakkersuisunit toqqarneqarpoq. Siulersuisunilu ilaasortatut toqqarneqartut tassaallutik Juliane Henningsen Heilmann, Masana Egede, Miki Jensen kiisalu Henriette Simonsen. Siulersuisunut ilaasortanngortut atuuffiat januaarip aallaqqaataaniit atuutilerpoq. Taakku atuuffiat ukiuni sisamani sivisussuseqassalluni. Maanna nunanit allanit nutaarsiassanut killippugut. Georgiamit, Ruslandimit kiisalu arnat ulluat pillugu takusaqassaagut. Georgiami illoqarfiit pingaarnersaanni Tbilisimi ullut aappassaanni eqqissivilliortoqarpoq. Eqqissivilliornermut peqqutaasoq tassaavoq inatsisissatut siunnersuut nunap Inatsisartuini oqallisigineqaleruttortoq. Inatsit taanna akuerineqassappat suliniaqatigiiffiit tusagassiorfiillu nunanit allanit 20 procent sinnerlugu aningaasaliiffigineqartartut nunat allat kilitsissiaattut naqissuserneqartalertussaapput. Russit meerartaartartut ikiligaluttuinnarput, nunamit qimaasartut amerlallutik kiisalu russit nalinginnaasumit toqujaarnerusalerput. Tamannalu nunamut unammillernartoqartitsivoq. Russimmi inuuneqqortussusaat ukiunik sisamanik 2019-imiilli appariarsimasoq Naalagaaffiit Peqatigiit innuttaasut pillugit missiliuineranni takuneqarsinnaavoq. Мы не воюем с народом Украины, об этом я уже много раз говорил. Nappaat nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttoq, sorsunneq, nunamit nussornerit russit inuiaqatigiinni agguataarneranni nikisitserujussuarpoq. Arnammi angutinut sanilliullugit 10 millioninik aamma amerlanerulersimapput. Uuma arnap Olena Zelenskap uia, tassalu Ukrainap præsidentia Volodymyr Zelensky nutaarsiassani ukioq kingullerli saqqumilaartuarsimavoq. Nuliali tamatumuuna tusarfigissavarput. Olena Zelenska De Forenede Arabiske Emirateriniinnermini arnat ulluanni ippassaq oqallittunut ilaavoq. Arnallu qanoq ittut isumassarsiorfissaanersut eqqartorneqarnerani ima ilaatigut oqaaseqarpoq. Я хотіла навести приклад жінки, яка повністю змінила своє життя. Arnamik inuunerminik allannguilluinnartariaqarsimasumik assersuutissaqarpunga. Taanna Bakhmutimi ajoraluartumik toqoqqammerpoq. Janamik ateqarpoq, sorsunnerlu aallartinngikkallarmat nalinginnaasumik sulilluni. Sorsunneq aallartimmat nammineq kajumissutsiminik ikiuuttalerpoq, ambulancinilu ikiuuttutut sulisalerluni. 30-leeqqammigaluarpoq inuusuttunnguullunilu anguniagalik timersortartoq. Nunarpulli saassunneqarmat inuunini allanngortippaa ajoraluartumillu ajunaarluni. Arnat taamaattut isumassarsifissaalluarput, qularinngilaralu uummatitsinniittuassasoq. Every woman in this room has the power to change. Arnalli ullorigaluaraat arnat kisiisa eqqaanngilai. Швидко закінчу. Як сказав Дарвін, виживають не ті, хто швидше або сильніше. Darwinip oqartarneratuulli oqarusuppunga. Nukittunerinnaat sukkanerinnaallu kisimik annattanngillat. Naleqqussarluarsinnaasulli ukua uumaannartartut. Ukrainemiut angutit arnallu ima naleqqussapallassinnaatigipput, allaat unammillernartitassatsinnik akeqqagut nassaarsinnaajunnaarssallugit. Avannaata Qimussersua Uummannami aprilip aallaqqaataani ingerlanneqartussaagaluartoq Uummannami sikkorlummat pilersaarutit allanngorput. Aaqqissuisuusussaagaluit ugguarput, Sisimiunili aaqqissuisuusussanngortut qilanaartut oqaloqatigaagut. Uno Jensen, assalu aallaqqaat Avannaata Qimussersua 2022 aallartippoq. Ukioq manna pilersaarutit malillugit Avannaata Qimussersuanut anngussimasut Uummannami taama aallartussaagaluarput. Uummannarli ukioq manna sikkorlummat Sisimiuni Avannaata Qimussersua ingerlanneqartussanngorpoq. Soorunami nikeriallaannanngilaq kisianni aliasunneq malittaavoq. Uummannamimi ingerlanneqartussaajunnaarnera ugguaatigaa. Uummannaq tassaavoq Avannaata Qimussersuata aallartiffia. Aamma Uummannaq tassaavoq Kalaallit Nunaanni qimussertartut kattuffiata aallartiffia. Taamaakkami taavalu aamma Qimussersuup 35-assaanertussaalluni Qimussersuaq aammalu KNQK 25-nngortorsiorluni. Aallartiffiani pillaqqunaraluarami. Kisianni tassa tamatta nalunngilarput pinngortitap allatut atamassaqartileriataaraatigut. Qimusserfammi-80-ip Uummannami aaqqissuisuunissaminut suna tamaat piareersimatereeraluaramikku tamanna pisinnaajunnaarmat ajuusaarutigaat. Soorunami ajuusaarnarpoq. Pakatsiarlunilu. Naak pakatsisoqaraluartoq illuatungaani Sisimiormiut nuannaarput. Nuannaarutigersuarparput. Aamma taanna anguniarnikuugatsigu. Ajoqerujussuunngikkaluaq maannakkut tikilluinnalerpaat. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni Uummannami Qimusserfammi-80, Ilulissani Qimussersaq aammalu Qimusseq Sisimiut tamaasa aalajangiinnginnermi oqaloqatigeqqaarsimavaat. Pilersaarutilli malillugit aaqqissuussaq Uummannamiissinnaanngippat Sisimiut piareersimasussatut aalajangerneqareersimavoq. Taannalu aalajangiinnginnermi peqqutaasimasoq Michael Jeremiassenip oqaatigaa. Tassalu naleersimallutigu Sisimiut aningaasatigut aamma piareersimangaatsiarnermut saniatigut piareersarnikkut plan B-ernermik, plan B-ereeramik taava taanna eqqutaaralugu piareersangaatsiarsimanerat maluginiaratsigu. Taava ukua tamaasa taarikkakka, Qimusserfammi-80 Uummannami, Qimussersaq Ilulissani, taavalu Qimusseq Sisimiut, taakkua isertillugit siulersuisuunerni apeqqaassaarfiginikuuagut aammalu paaserusuttagut assigiinngitsut taakkununnga samminikuuagut. Ukioq mannalu Avannaata Qimussersuanut aaqqissuisussanngortut Qimusseq Sisimiut piareersimalluinnarlutik siulittaasuata Susanne Berthelsenip oqaatigaa. Tassa ukiorli eqqarsartaatsikkut piareersarnikuuvugut, aamma pilersaarusiornikuuvugut, taavalu qanillinnginnerani paasiniagasarnikuuvugut tamakku pillugit. Inissitsitereernikuupput qulakkeeqqallutik. Taamaallaat timitalernissaat tullinnguupput. Tassa qimussit 30 aallaqqaataapput. Avannaata Qimussersuani aaqqissuisarnerni pingasoriarluni illoqarfik aaqqissuiffiusussamiik nuutsitsisariaqalernikuupput. Ukiorpassuarnilu KNQK-mi siulittaasuusup Michael Jeremiassenip una suliaq suliarisami oqimaannersaasa ilaattut misigisimallugu oqaluttuaraa. Maannalu KNQK siulersuisuuneri aalajangereersullu Sisimiuni Avannaata Qimussersua 2023 tullinnguuppoq. Soorunami aamma qilanaarpugut, aamma sumiluunniit ingerlanneqarniaraluaq qilanaarneq aammalu tamaviaarneq ajunngitsumik naammassinissaanut, tassa atuisarpugut aamma ukioq manna taamaappoq. Oqaatigineqareersutut Avannaata Qimussersua aprilip aallaqqaataani pissaaq. KNR TV-kkullu toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. Sisimiuni Avannaata Qimussersua ingerlanneqartussanngorneranut tunngatillugu illermi aamma sammisaqassallutik nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqaniit toqqaannartumik aallakaatitsissapput. Uagut aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnuk atorluarisiuk.